Niuiwa była całkowicie sama. Jak długo, tego nie wiedziała. Ale od zawsze tak było, że pustka bez zmiarów ją otaczała, a po środku niej Niuiwa, jak złoty kwiatuszek. Choć myśli o kwiecie jeszcze wtedy nie było. I tylko nad nią otchłań ciemna i pusta, a pod nią ziemia, nie ziemia, jałowa, pusta. Bo nie było drzew, nie było mórz, nic nie było, co by tę ziemię przystrajało. I nie wiadomo, jak długo Niuiwa w tej pustce wędrowała, bo nie było jeszcze matki słońca i nie było księżyca, siostrzyczki. Aż w końcu pewnego dnia w sercu Niuiwa zrodziło się uczucie. Pierwsze to było uczucie, co napłynęło do jej serca. Niuiwa poczuła smutek i tęsknotę. I zaczęła Niuiwa płakać gorącymi łzami, aż jej łzy rozlały się w wielkie jezioro. Niuiwa spojrzała w ciemną toń jeziora i po raz pierwszy w życiu w tafli wody zobaczyła własne odbicie. Swoją twarz ujrzała. A potem wzięła gliny z dna jeziora, co przemieszała się z solą jej łez, i ulepiła z niej figurę na swój wzór. I zaśmiała się. I oto nagle ulepiona dziewczyna podskoczyła radośnie i krzyknęła: ła, ła. A potem Niuiwa i dziewczyna złapały się za ręce i zaczęły tańczyć i śpiewać. I pośród śpiewów, tańców ulepiły wszystko, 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 co jest. A ich śmiech wciąż drży w powietrzu. Uszyj mi sukienkę z mojego śpiewania. Upleć mi koszyczek z wiatru kołysania. Wykuj mi pierścionek ze śmiechu srebrnego. Wykuj mi buciki z grzmotu wiosennego. Wyprowadź z dmuchawca gołąbeczkę piękną. A z białej stokrotki dziewczynkę maleńką.